ito pala di kwarta na. Ganar na nga pa nagbasa. Rubog na ka may yatang, may tibagas mo. Lumaan. Kaya amin lang nga makabasa. Nadya na amin. Mapayaw na yun. Tadakas mo titigasan, nandiyan ako. Tala amin. Itirabaw, itigasan. Diyan na, diyan na, diyan. Kuna, barang masagrap mi tipig sampalaan kung nagpalaan. Tabarang mga grade 1 kaya makasama, makabirok kan dumot iti trabaho. Dahan to maglablaban ni namon, kakasi. Manu nga tao nin 10 years naglablaban anak. Kung ano. Ang gawa nga pa siya grade 1 ka. Ang kumangay pagpagkagayam din ko panagan na rin anak ni ma. Kaasi ang nga pamangbanggit tila ba ma. Ayat ko laang nga makaadal na anak mi nga deya. Sa tiburidag ngamin mam nga namin. Nga pala nga tatanawanin. Awam malangan tinagpagkakita akon tinagbambanog ang tiunos tupat nga taon. Nga pinagbasa na. Saanen amay matang nagitagasawa ti panagmarcha iti entablado ti buridek nga nakdaan ni Joseph Brel Apuado, graduating agriculture student ti University of Abra, ken residente iti barangay Pakak Dolores Abra, kalpasan api musa iti napasama nga aksidente iti barangay Bayaan Dolores Abra pasado alas 11 iti rabii. Saan aninamnama dagiti dua ang maudin nga daw iti kalman ti panagkipatangda ken kuana. Na agtugtog dati tuping di kalman tati malem. Papanan nyo di ko na. Nakong na. Gamjam yan ang ko na. Kada mo tika dua na. Tika tabagatan. Hindi nga ming kalman ma'am ti malon. Alas 5 nga tatay. Paano mang manggad ti labad ta Dolores. Dinagasnak nga may alaan di paglablaba akon. Tata nang kumatang kaman ti sidak nga fried chicken ko mabisinak ko na naman. Intang araw gumatang kang kunak. Simangpod kami ti balay, nangan, kadukinan na. Apay na kong nagado ti kanumon, mabisina nga rod nang kuna naman. Iti investigasyon, nagkukuyog ti biktima kenupat pay apagayam na ang nagturong iti poblasyon Dolores. Nagluganda iti kotse aminaneho ti maysa kadwada ngagtawen ti 20 ket maysa. Idi agawidan iti pakak. Ti 18 ti tawen na pasahero ang nakapesto iti sango ti adain pakita na iti cellphone na iti driver. Di tamot nga kinita dati yung driver, di cellphone nga pakita dati yung passenger side, di tanga na distract. Isumit yan ti gapuna dati nga panakaidong suday yung tiriprat gigit kalsada ko. Medyo nagwabal di lugan da sunga na pangginti diraas. Bagta na isalat di tanda nagdiret di baba. Dito'y nga tuping tinakaidong parang ti kotse nga nagluganan dagiti limang agpapagayam. Ti kapig sa timpak na, naikat dito'y bumper ti luganda, and iti saan pa'y nga dayo, makita dyan naikat nga windshield ti kotse. Kaniti banger nga kalsada, iti nagdiretsuan ti kotse. Fortunately, saan dito'y nga natnag, iti deraas nga daan ka nga nga 20 to 30 meters. Agpapada asaan ang naka-seatbelt dagiti lima. Nagsagaba ti pimusay a biktima, ti pasa iti ulo na, ang nagpeso iti akin kanawan a paset, ti backseat ti kotse. Agpapada ang nasugatan met ti driver, ken ti duwapay a pasahero na, idinto awan ng sugat, ti akin tinga a pasahero. Naitaray da iti ospital, ngem na ideklara a dead on arrival ni Apuado. Mapapati ang napaspas ti panagmaneho ti driver, ken nagpapada dagiti lima, ngadda iti impluensya ti arak. Iti agdama, adda ti kustudyar ti pulisya ti driver ti kotse. Adda ti inisyal ang nagpatangan ti pamilya ti biktima ken ti driver. So nakainom tayo ko man, handay ko mga agdadrivean, so you don't drink and drive. Medyo samukol tayo, medyo clumsy ito no adda na ipaunog tayo nga na ti arak. Jessica Boreta, Balitang Solid North.